Warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه المتواترة وآياته المتكاثرة ومننه الغامرة. والصلاة والسلام على سيد أهل الدنيا والآخرة، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الأنجم الزاهرة. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار، عداد نعم الله وإفضاله. صدق الله العظيم. Para alim ulama serta guru-guru agama yang ulun muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu, majelis peringatan Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam yang sama-sama kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama dan utama, marilah kita sama-sama memanjatkan rasa puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan kudrat dan iradatnya serta inayahnya, sehingga kita pada siang hari ini dapat berkumpul di ruangan yang penuh mubarakah ini, guna sama-sama yang tadinya kita ta'zim kepada Sayyidil Wujud wa Imami kulli mawjud, huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua kalinya, salawat dan salam marilah kita perserahkan keharibaan junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarganya dan sahabatnya dan ahlul baitnya, dan orang-orang yang mengikut jejak langkah Rasulullah ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu hadirin sekalian berbahagia, ulun pribadi mengucapkan ampun dan maaf yang sedalam-dalamnya jikalau nantinya di dalam pembicaraan ulun ini terdapat kesalahan, terdapat kekhilafan, terdapat kekurangan, ataupun menyinggung sampian sabarataan. Sekali lagi, ulun atas nama pribadi mengucapkan ampun dan maaf yang sedalam-dalamnya. Pun ulun ucapkan terima kasih penghargaan yang setinggi-tingginya kepada sahibul hajat, tuan rumah, yang mana tuan rumah mengundang kami, di antaranya grup Maulid Al-Habsyi Subulus Salam. Tadinya kita sama-sama mengucap salawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan rangkaian acara itu adalah pembacaan Maulidur Rasul. Kemudian lagi kita diminta untuk membentangkan tarikh sejarah masalah kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kami mengucapkan terima kasih penghargaan yang setinggi-tingginya. Kami hanya mendoakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan amal baik sampian diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala urusan, baik urusan dunia ataupun urusan akhirat, itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala serta dimudahkan. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin berbahagia, tadinya kita sama-sama mengucap salawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kesemuanya itu adalah, yang kita baca tadi itu adalah puji-pujian terhadap Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mengucap, "Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim." Kemudian, "Ya Rasulullah, salatullah tala'al badru alaik, tala'al badru alaina." Jadi kesemuanya itu adalah memuji kepada Rasulullah. Kenapa? Karena kita itu adalah mahabbah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang bahari pian, ya Allah, urang bahari ini ujar jua pang lah. Urang bahari nih. Urang bahari itu pian, kita syukur alhamdulillah sekarang itu adalah jalan baik ya Allah. Urang bahari membaca maulid pian malam hari. Hakun besuluh datang ya kada. Mendatangi keluarga kita nang besaruan. Bahkan membawa strongking sauting saurang, lampu. Ya kalo leh, urang bahari. Maka jalannya licak pian, ya kada, mana bebanyu pulang. Cangkal haja pian datang ya kalo leh. Kita syukur alhamdulillah jalanan sudah baik. Nah, lalu pian bahari tu urang bahari napa ya? Malikit lampu serongkeng ya kalo leh, nya lampu serongkengnya pajih. Waktu malikit lampu serongkeng itu napa? Maambil lampu. Pas saratan tala'al badru alaina. Nah, maambil. Maka lampu serongkengnya pajih nih. Saikung mangumpa ka higa. Kumpa, ini kumpa kalo. Kada mau kada dikumpa. Dikumpa. Pas palingnya sampai sorongnya benyala. Sakalinya pian imbah tala'al badru alaina, lalu malihat, ada malihat seseorang nih, malihat lakatan, ada menjadi apa, talihat ini jar talapak kaki Nabi. Ini talapak batis Nabi ya. Ada. Nih, ada. Ya kada. Ini talapak batis Nabi ya. Pada-padanya berebut ya. Saikung aja kutinggali, aku aja saikung aja. Ada nang malikit lampu serongkeng tadi turun ke batang. Turun ke batang, napa jua, kada tahu jua turun ke batang. Kami aja kada tahu jua. Ujar saikung tinggali, tinggali, nang turun ke batang tadi tinggali. Kasian sidin kada tarasa, ya kada. Lalu datang sidin. Napa aja sidin? Nah, ya, maninggali pian sadikit ya. Ini berkatnya. Berkat Rasulullah. Kenapa? Ini ada sih berkat talapak batis Nabi. Oh, jar sidin kada talapak batis Nabi kada. Turun talapak batisku aja sidin. Aku sih turun ke batang tadi besok. Kira batis Nabi ya kalo. Ada jua pian urang bahari, kenapa? Baratan tala'al badru alaina pian menangis. Menangis sidin. Jadi takuni oleh kawan, ujar kawan, kenapa menangis? Jadi melihat Nabi kah? Kada jar sidin. Napa? Ini jar sidin napa nih? Kawan tajak batis sadatong tuh. Tajak ras, tajak rastong ya kada, kada ingat, kada ingat kawan batis. Ada jua. Jadi pian kalau ada nang manangis pian itihi dulu. Bisa kalaparan bisa jua ya lah. Betul manyurung. Ada jua pian bahari. Ini orang kisah orang bahari jua mengisahkan nih ya boleh. Orang bahari itu pian berceramah tuh berdua. Berdua berceramah. Kada seikong kada. Inya babak pertama dahulu. Ya kalo, ya kalo kaina dahulu nih. Nah, ceramahnya berdua. Berdua hakun haja menunggui mata nah. Padahal makanannya napa yo? Lakatan sedikit saurang. Lakatan nih makanannya. Ya? Orang ambil barakah, barakahnya lakatan aja. Hakun aja menunggui, ya kalo. Pak Haji nih. Tahu kalo pian, ya kalo. Lakatan bencah aja. Encahnya napa? Hayam ya kalo. Hayam. Nah, bahari pian. Bahari ini ngaran kawan mangantuk di higa, ceramahnya berdua. Lalu babak pertama pian bemakanan dahulu. Babak pertama ni bemakanan, ulun belum lagi masalah tarikh Rasulullah lah, belum lagi. Bemakanan lu babak kedua, babak pertama. Napa makanannya? Gambung. Gambung pian besalai. Apa cacapannya bahari yo? Satrup ya boleh. Nah, satrupnya napa? Nang likat tuh nah. Napa yo? Satrup tadi. Satrup. Likat satrupnya. Nah, biar kawan, nah, kawan nang guring tadi kada digerak-gerak. Nah, kawan guring tadi kada digerak-gerak sampai habis dia orang bemakanan kada. Lalu nang kawan manggerak higa, "Eh, kawal, bangun, bangun." "Napa?" Sakali manu, sakali bangun han. "Napa aja?" "Ini orang tadi bemakanan. Makanannya gambung. Cuma aku jar kawan kada, aku kada meninggali gambungnya, aku salainya aja meninggali. Cuma andak salainya pian ditatah laban kayak ini nah. Nah, ini nah. Mandak di situ. Jar kawan jangan diitihi, culit haja. Culit aja. Aja kawan kada diitihi kaya apa? Wahnya salah ih. Lalu manculit pian. Nah, manculit ka higa ya dah. Ancap manjilat ka mana? Ka ilat. Ancap manjilat. Lalu bakuriak kawan nih. Nah, apanya kawan? Kada salah ya, gitu kaya gini ya. Ini gemuk tahu lah aja. Kan gemuk sakalinya. Masya Allah. Nah, kawan di anunya ya Allah. Urang bahari ya Allah. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, masalah kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan Rabiul Awal ini parak habis dah ya Allah. 10 akhir ini pulang. Maka 10 akhir ini kan suara pina parau-parau sudah ya kada. Banyak sudah main tarus ya. Pina parau sudah suara ya boleh. Nah, kenapa? Karena kita itu dah mahabbah cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di bulan Rabiul Awal ini ada tiga peristiwa penting yang bersejarah baginda Rasulullah. Yang kita baca tadi pian sudah habis senyaannya. Yang pertama Rasulullah dilahirkan. Yang kedua Rasulullah itu adalah hijrah. Yang ketiga Rasulullah itu adalah wafat. Masalah lahir kita ni jua dilahirakan. Apa yang terjadi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terjadi jua lawan kita. Rasulullah lahir, kita pun dilahirakan jua oleh ibu kita. Lahirnya Rasulullah kada kaya kita. Siapa nang mambidani Rasulullah? Itu pian itu dah Syafa atau Syifa. Syifa ini adalah ibu daripada Abdurrahman bin Auf, yang mana si Syifa ini adalah umanya daripada Abdurrahman bin Auf, itu mambidani Rasulullah. Abdurrahman bin Auf itu pian disugihakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi orang yang memperingati maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapakah? Siapakah nang memperingati Rasulullah? Artinya kan kada bapukul baranak nih. Bibini kah, lalaki kah, tuha kah, anum kah? Dia memperingati kelahirannya Rasulullah. Di antaranya, wa jama'a ikhwanan, dikumpulakannya kakawanan. Kemudian lagi, wa hayya'a ta'aman, dan menyiapkan ia akan makan makanan. Maulah maundang kita nih kada diberi makan nih? Kada mau, ya Allah lih, sakurang-kurangnya baju putih, sakurang-kurangnya es sudah keluar yang ada, sakurang-kurangnya tapai yang di depan nih. Ya kada? Karena yang semuanya benda-benda di muka ini pian itu sudah ada tulisannya. Pak Haji itu kena ada aja tulisannya di situ nah. Nah, apakah bisa ditapai kan ini? Bisa di mana tuh? Di wadai itu kan. Nah, itu masing-masing ada tulisannya deh. Kada mau pian itu kena si A, si A nang mamakannya kada mau. Tuh ada tulisannya di masing-masing. Cuma kada tahu lagi nah mana nang dimakannya tuh kena. Itu ada tulisannya. Disiapkannya makan makanan. Kemudian lagi wa ta'attara, dan berminyak harum. Nah, alhamdulillah ini kan kita berminyak harum sacukup salang. Untung ada sabutul saurang aja lah. Ya, sabutul saurang ya ada. Kena. Untung saculit aja. Wa ta'attara, bajam apa? Berminyak harum. Nah, jadi kan kalau kita ke urang maulid itu kan bagus-bagus. Wa tajammala tadi babagus-bagus. Kemudian memakai pakaian-pakaian yang bagus, ya kada. Baapa? Ta'ziman li maulidihi, membesarkan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasyarahullahu ta'ala ma'al firqatul ula, maka Allah nantinya akan menghalau nantinya orang yang membesarkan kelahirannya Rasulullah beserta golongan yang pertama. Siapa? Minal anbiya, daripada para nabi, para nabi-nabi, wal mursalin, para rasul-rasul, was salihin, dan orang-orang salih nantinya dihalau orang tersebut. Nah, Bapak Ibu hadirin berbahagia, ini pian ada cerita kisah. Yang mana kisah tersebut dua urang baranak nih. Dua urang baranak, anak lawan ibunya haja lagi hidup. Anak lawan ibu. Yang dua baranak ini menghidupkan penghidupannya sehari-hari itu adalah mambilupah, manjajahit. Jadi kita orang wahini mambilupah mangatam kah, ya ada. Apalagi mapan dikatamnya kada, banyu nang dikatam. Napa nang apa kah? Jadi orang bahari itu kan mambilupah bajajahit. Kemudian lagi yang mana dua baranak ini adalah ibu dan anaknya itu mengisi parutnya mambilupah bajajahit itu pang. Urang mambajajahit, sidin apa, sidin jahitakan pakaian urang ni ada diupahi, diupahi urang. Kemudian yang si ibu ini lawan anak ini ada yang kelawasan, si ibu itu mana mendapatkan sakit. Yang kita hidup ini pian kada belesan sehat, kada. Pasti ada sakit. Itu pasti pian deh. Karena hukum alam. Sihat pasti sakit. Sakit mengharapkan sembuh. Ya Allah deh. Nah, itu kita deh ya. Lalu si ibu tadi yang mana sakitnya tidak terbendung lagi, sampai si ibu ini adalah menghembuskan napas terakhir, kemudian dia telah meninggal dunia, meninggal dunia. Kita hidup ni pian kada balawasan jua hidup, ya kalo lih. Nah, apa persiapan kita? Nah, persiapan kita ya nang ini kita nih. Ada urang basaruan kita datangi, ya. Persiapan kita hidup nih, di antaranya membaca maulidnya Rasulullah, di antaranya lagi beramal, beribadah, apa yang diperintahkan oleh Allah kita laksanakan, apa yang dilarang oleh Allah kita jauhi. Nah, itu kan sekurang-kurangnya yang perlu kita nih persiapan sangu kita untuk menghadap Allah. Kemudian setelah dimandii ibunya tadi, setelah dikapan, setelah disembahyangkan, kemudian ibunya tadi ditanam ke mana? Ke palang padu. Kada mau pang urang mananam di muka rumah, kada mau, yang ada di belakang rumah urang maandak, ya Allah. Nah, kemudian si anak ini pian bapikir ada peninggalan ibunya, peninggalan mamanya, harta nang ditinggali oleh si ibu. Si anak ini pian kada wani menggunakan, ke mana menggunakan harta peninggalan mama ini. Ini kan anak nang bapikir. Kalau anak nang kada bapikir, ditinggali harta, diabur-aburakannya. Ke mana kah inya menggunakan? Bararamian inya. Pokoknya ke diskotik, ke mana-mana kah, menghabisakan duit. Itu anak nang kada bapikir. Anak nang bapikir tadi, ke mana menggunakan harta peninggalan mama nih? Kita ditinggali harta, ya kalo leh, kabun banyak, kemudian lagi napa, sawah banyak, ya kada, rumah ganal ditinggali nih. Ke mana kita menggunakan harta ini? Si anak bapikir, ke mana ulun menggunakan nih? Mun aku abur-aburkan, kasihan mama, ya kalo leh. Nah, ini anak nang bapikir. Lalu ada si pakacil basaruan dia. Kacil, saruan nah. Imbah tangah hari mengadakan pembacaan Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu si anak laki-laki ini umpat saruan. Umpat jua duduk hadir di tempat itu, membaca maulidnya Rasulullah. Ya Rabbi sal, ya Rasulullah, salatullah tala'al badru alaina. Kemudian baamin, bamakanan, bulikan. Ini kita nah, ya Allah, paling kita 4 jam lagi, ya Allah, bamakanan kita. Bulikan. Si anak tadi bulik guring malam hari, ya Allah, guring. Si anak ini pian tamimpi. Yang mana mimpi itu seolah-olah terjadi hari kiamat. Kemudian si anak ini dihalau, ditimbang. Kemudian si anak ini banyak kebaikannya, dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam surga. Si anak ini dimasukkan ke dalam surga. Kemudian di dalam surga itu pian nah, nangapa handak, ya Allah, nangapa handak nih, nangapa handak haja ada. Pian handak nangapa? Handak makan buah durian, ada buah durian. Handak haja tuh hanya ada sudah. Amun kita di dunia ini pian handak mencari dahulu, ya Allah leh. Tapi kalau di surga itu pian apa nang bagiritik di hati itu ada sudah. Ini surga. Kemudian si anak ini jalan-jalan sampai di suatu tempat, yang mana tempat tersebut ada satu kamar, ada satu bilik, yang mana bilik tersebut bertutup. Ujar kita napa? Kada tabuka. Ah, ujar si anak, maka di dalam surga ini kada balarang-larangan, kada batangat-tangatan. Kanapa yang ditangati? Nah. Lalu garitik si pemuda ini, kanapa batatangatan di dalam surga ini? Lalu pian ada suara. Yang suara tersebut urangnya kadada, suaranya ada. Eh seorang pemuda, bahwasanya kamu masuk ke dalam surga ini lantaran kamu duduk hadir di majelis maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pian lantaran saruan haja, Pak Kacil tadi. Ya Allah, lantaran duduk itu haja. Yang tempat ini, ini khusus bagi orang yang memperingati kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang memperingati Rasulullah. Tempat ini. Lalu si pamuda tadi pian mandangar urang memperingati kelahirannya Rasulullah, lalu tabangun. Taungut. Di dalam surga batatangatan, ini khusus bagi urang nang memperingati kelahirannya Rasulullah. Siang hari pian si pamuda tadi ambil duit paninggalan mama tadi, tulak ka pasar, nukar asam, asam bawang, lombok, nukar napa lagi, hayam, nukar napa lagi. Pokoknya untuk melaksanakan peringatan Maulidi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bakakajutan sih, ada bapadah-ada ya boleh. Nah, hipak rihok bahu mambawa, nukar bawang, nukar lombok, nukar hayam, nya kada. Baapa jua Pak Kacil, aku jar sidin handak memperingati kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Papadanya pian mangginii, papadanya urang mangginii napa? Mangoyaki bawang, ya kada, manui lombok, berarti masak habang berarti. Ya, makanya bulan Maulid ini pian bulan H, hadangan. Kada kawa hadangan hayam. Bila kada kawa hayam nang bakunyung di banyu, haruan. Bila kada kawa bakunyung di banyu nang bagulur. Apa nang bagulur? Hintalo. Ya kada. Nyaman haja pian. Ya kada. Nah, di bulan H. Tapi kalau nya urang anti maulid, kada tamakan H nih. Kada tamakan H nih. Hadangan kada tamakan. Bagi hayam kada tamakan jua. Haruan maginnya, hintalo maginnya, ya kada. Nah, urang anti maulid. Lalu si pamuda tadi napa? Nah, mahiyawi kakawanan, diundangnya kakawanan, dibacakannya maulid di rumahnya. Karena orang yang membaca maulid di rumahnya itu sama maundang Rasulullah masuk hadir ke dalam rumahnya. Makanya kata Imam Syubki, murid daripada Imam Syafi'i, ujar Imam Syubki, berapa haja talah, berapa haja habis kita mengadakan peringatan maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu kan akan diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diganti. Karena orang mengadakan maulid ini kada mayu saalif, kada mayu sajuta, kada mayu. Ya kada, kada dua alif makanya, ya kada. Nah. Berapa aja salah, ujar sidin, itu akan diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita yakin, insya Allah, itu akan diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu si pemuda tadi mengadakan maulidnya, diundanginya kakawanan, dibacakan maulidnya Rasulullah, kemudian bamakanan bulikan. Imbah bulikan si pemuda tadi pulang bamimpi lagi seperti mimpi yang pertama, seolah-olah terjadi kiamat. Kemudian si pemuda tadi ditimbang, dihitung, dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam surga, sampai kepada tempat yang tertutup itu tadi, sakalinya pian tabuka. Dilihatnya pintu nang tatutup tadi tabuka. Manakala si pemuda tadi melihat pintu itu terbuka, oh, sakalinya ibunya nang meninggal dunia tadi pian ada di dalam, sedang dihias-hiasi oleh bidadari, di pakaian-pakaian surga, pakaian wol, ya kada, pakaian sutra, dihias-hiasi ibunya. Si ibu cangang kepada anaknya, anak cangang kepada ibunya, anak ini kan langsung apa, bukah mendatangi kepada si ibu itu tadi. Mamanya pang juga mendatangi jua. Lalu baragap dua baranak ini, baragap. Lalu si pemuda tadi mengucapkan, "Wahai ibu, ulun gue semalam ada ke sini nah. Kenapa pian kada bukai ulun? Kenapa pian kada bukai?" Lalu si ibu tadi menjawab, "Wahai anakku, aku nakai hanyar diangkat oleh malaikat. Aku tadi dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun ke bawah surganya. Pada malam tadi kamu mengadakan maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang aku spontan diangkat oleh malaikat sampai ke tempat ini, diangkat, dihias-hiasi aku ya sampai ke sini. Kenapa? Karena kamu itu adalah memperingati kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, berkesesuaian dengan kisah ini, jangan kita busan-busannya, jangan kita dulak-dulaknya. Kita itu adalah mentakzimkan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang mentakzimkan peringatan Rasulullah itu lebih baik daripada malam Lailatul Qadar. Lebih baik daripada malam hari raya, dua hari raya. Kenapa? Orang yang memperingati kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena jikalau tidak ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka malam Qadar dan malam dua hari raya itu tidak ada. Hadis qudsi mengatakan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Jikalau kada engkau, wahai Muhammad, alam semesta ini tidak aku ciptakan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit ulun ambil kisah. Ini adalah masalah, itu adalah orang yang membesarkan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya orang yang memperingati kelahiran Rasulullah, itu orangnya tadi disugihakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disugihakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada yang orang bahari. Dikisah orang bahari juga, ini dikisah. Hidup dua laki bini sudah puluhan tahun berumah tangga. Kada ja kaya orang dia. Orang setahun 2 tahun meningkat, ya kalo lih, berusaha macam-macam usaha meningkat. Ada sidin kada, puluhan tahun sudah apa, balaki babini, kakaya itu ha, satu tia satu. Tahulah satu tia satu? Maulah satu haja. Kada orang dua tiga, ya kalo lih, di satu tia satu. Lalu ujar nang bini, "Bah, manya, bahnya, cuba pang kita ni batatakun lawan tuan guru, lawan Habib kah batakun nih, batakun usaha supaya kita ni kaya urang jua, kaya apa? Kan kaya apa kita nih?" Nang laki tadi taat lawan nang bini, ya Allah. Nang laki tadi taat lawan nang bini, "Eh, hai, tulak ka mana?" "Ka tuan guru." "Kada alang-alang lagi pian, jauh ka rantau sana. Cari Habib yang ada batakun nih." "Batakun ngapa?" "Batakun usaha, usaha supaya kaya urang jua." Nah, tulak ka sana. Mun bahari itu pian jaka nang kaya ini, ada basida mutur, ya Allah, bajalan sidin tulak. Sampai ka rantau tu berapa hari hanya sampai. Ya kada, bajalan. Mun di bakandaraan paling 3 jam sampai, ya kada. Di sidin bajalan. Samalaman sidin bamalam, ya Allah. Isuknya hanyar bulik. Nah, datang wadah Habib, katuk lawang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Siapa?" "Ulun." "Ulun siapa?" "Ulun si Ahmad." Ya Allah. Masuk, jar Habib, "Apa habar?" "Nah, ulun Bib ai nah batakun lawan pian nih. Tarus tarang aja ulun batakun." "Napa?" jar Habib. "Ulun ni batakun supaya nang kaya urang jua." Artinya batakun usaha, usaha. "Amalan nangapa supaya ulun ni kaya urang jua nih?" Oh, jar Habib, "Amalakan sambahyang jangan tatinggal. Sambahyang lima waktu." "Uma Bib, sambahyang ni Bib ai parut banar ulun. Parut banar sambahyang ni." Ih, sidin kan handak bisa sambahyangan, ya kada. Parut banar aku sambahyang sih. Karena orang sambahyang itu adalah kunci. Kunci rezeki itu dalam sambahyang. Orang kada sambahyang itihi ja pian. Rezekinya gin kada tapi anu, kada tapi kaya urang ya kada. Kenapa? Karena kada sambahyang. "Nang lain aja Bib ai." "Iya kah?" jar Habib nih. "Amun handak jua," jar Habib, "baca salawat kamilah." "Berapa?" "4444 kali." "Uma Bib, banyaknya." Ayo. Baca. "Nang lain aja Bib ai," jar. "Pokoknya supaya buahnya aja." Buahnya, ya Allah, nih. Urang tu mulai babuah ya kada. Mulai sambahyang tadi ya kalo. Hanya salawat. "Buahnya aja Bib ai ulun nah." Lalu ujar Habib, "Eh, hadangi dulu ikam sini hari ini. Hadangi dulu. Aku ka kamar dulu." Ka kamar dulu jar sidin. Kamar Habibnya tadi. Nah, jar Habib, ada tiga bigi batu. Tiga igi batu jar sidin. Tiga igi batu ini caranya, caranya nih, ambung. Tapi sebelum maambung, bacakan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bacakan salawat. Diambung, bacakan salawat. Kemudian jar Habib, "Nangapa kahandak ikam?" Ujar ikam batu ini jadi intan, jadi intan. Ujar ikam batu ini handak jadi permata, jadi permata. Ujar ikam batu ini handak jadi amas, jadi amas. Hah. Harap biar salah, salawat. Nang apa ikam handak, pokoknya jadi batu ini. Tapi diambung dengan bacaan salawat. Oh iya kah, di Habib, jar nang tadi, nang maminta tadi, ya Allah. Terima kasih, Habib ai. Mudahan sugih, ya Allah, leh. Nah, mudahan sugih. Bulik ke rumah himung pian. Nah, membawa bigi tiga bigi batu. Himung. Sampai ke rumah, ringkas kisah aja, nak boleh menurun kisahkan pulang, lawas pulang, ya Allah. Sampai ke rumah, dihadangi oleh nang bini. Nang bini pin mahadangi di muha lawang. Belum lagi nang laki naik, sudah nang deh. Kayapa, kayapa, ujar nang bini. Ujar nang laki, sabar dahulu, sabar. Ih, aku, ujar nang laki, hanya membawa tiga bigi batu ni haja. Uma, jar nang bini, batu tu mah banyak ai, banyak haja kita baisi tu di halaman gin banyak baisi. Tiga bigi batu ni ha. Kada, ujar nang laki, tiga bigi batu ini batu lain daripada nang lain. Oh iya kah, jar. Naik hulu, naik hulu, jar nang laki nih. Ulahakan kupi kah dahulu, ya. Ulahakan susu kah dahulu. Ini nah lapah nah, paluhan tahu lah. Nah, nyamannya piannya kada. Kalau nang laki nang bini himung pian. Himung nang bini, ulahakan susu, ulahakan kupi, ya kada. Alhamdulillah kita kada minum susu, ya. Minum kupi, susu, ya kada. Lalu minum nang laki. Nah, ini ujar nang laki, manya ai, batu ni lain daripada nang lain. Ini Habib mambarii nih. Ujar Habib, batu ini manya ai, nangapa kita handak jadi. Ujar kita handak sugih, sugih. Ujar kita handak jadi amas, jadi amas. Ujar kita handak jadi intan, jadi intan. Nah, kada. Batu ini kada sembarang batu. Tapi dengan syarat, ujar nang laki, maambungnya diucapakan salawat. Oh iya kah, jar bini, himung nang bini, ya kada. Nah, ringkas kisah, maambung. Nang bini pian manyiangi iwak di dapur. Nang bini manyiangi iwak di dapur. Nah, nang laki maambung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ambung nang laki, tinggi maambung. Debus aja gugur. Lalu nang bini pian takajut. Takajut nangapa? Nang bini gigiran. Takajut ucap, "Ih, palir," gitu bini. Sakalinya pian bedayau palir. Kan? Kenapa sok jua menyambit? Iya. Hah? Beduyau. Buka tu tudung, anggit saurang, bakaka saurang ada. Buka kulkas, bakaka saurang ada. Banyak. Kita ngapain tuh? Jadi jar nang bini, ah, apa mainnya nih? Pian jua pang, jar nang laki, ngucap nang itu sembarangan. Coba tuh bubujur ya, kada jakanya jadi intan, jadi intan. Ini taucap nang itu, nang bini takajut. Apa dia ucap tepalir tadi? Beduyau. Jadi ujar nang bini, hilangakan aja ini deh. Lebih banyak apa ini? Oke, gitu. Ada keamuan ya. Iya. Ada kesudahan. Hilangakan aja sudah. Nang laki pulang maambung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ambung. Debus ya, hilang palir nang seberitaan. Taumpat jua palir nang sini hilang jua. Iya, iya deh. Hah? Napa harapanku lagi? Hilang. Namanya aja nah. Ini hilang nah, hilang. Apa? Apa lagi? Aduh, jar nang bini gini. Jar nang laki, aku nah kada tahu lagi nang sauting ni. Pian haja banyak lagi maambung. Tasarah pian haja lagi. Napa kah? Nah, naratnya napa? Naran ciri sugih, urang sugih jua ya. Kalau lihat sugih itu sudah diciriakan oleh Allah. Kaya apa jar nang bini? Jar nang bini kada usah sugih ya kita nih. Adakan lagi abahnya aja sudah. Adakan lagi abahnya aja. Jadi ujar nang laki, aku kada maambung lagi banyak ai. Ikam jadi manyambung kita. Paksa nang bini maambung ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Adakan lagi abahnya gin ja. Kalau timbul lagi abahnya ya. Jadi kalau inya kada ciri sugih itu kan kada sugih ya kalau artinya napa yo. Nah, hendaklah kita Bapikir. Sifat napa? Sifat kanaah, sifat cukup, cukup marasa nang ada. Nah, itu adalah berkat salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mungkin ini ulun sampaikan lah. Mun pian nyaman nah iya kalau lih. Ulun, iya, ulun bakal ya dah. Nah, kita mengambil barakahnya, kita menta'zimkan kehadirannya Rasulullah, kita mendoa dengan haknya Rasulullah. Mudah-mudahan kita panjang umur dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehatkannya badan, murahkannya rezeki yang halal lagi banyak, dan taat beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala dan terhindar daripada bala musibah, baik bala musibah dunia atau musibah akhirat. Mudah-mudahan segala hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus hajat sahibul hajat tuan rumah, mudah-mudahan hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Dan mudah-mudahan kita sabarataan husnul khatimah, dapat mengucap dua kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan berkumpul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Rasulullah memberikan syafaat umatnya di hari kiamat nanti. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ulun akhiri dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Salah khilaf ampun maaf, kurang lebihnya ulun minta ridha, minta halal. Kalau ada kata-kata ulun tasalah, takhilaf ataupun tasambat sampian sabarataan, ulun minta ridha, minta halal dunia dan akhirat. Dan akhir dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.